Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Bann gran tit ki nou pou devlope. Ena enn bann policy dialogue meeting zordi, bann diferan minis inn prezant zot bann priyorite stratezik a minis Finans dan kad preparasion bidze 2021-2022. Premie Minis inn prezant enn mosion dan Lasanble Nasional pou lev bann sanksion kont trwa depite, Arvind Boolell, Paul Bérenger avek Rajesh Bhagwan, pou ki zot kapav swiv bann deba parlman konsernan bidze. Batimare, Benares, Saint-Aubin inn sorti dan lalis rouz, enn desizion COVID-19 High Level Committee ki'nn zwenn zordi. Vaksinasion res enn fakter determinan pou reouvertir bann kres, alor ki bann aktivite ekonomik inn repran, selon minis Egalite de Zanr, ki'nn dimann bann zeran avek personel bann kres fer zot vaksine pli vit ki posib. Ek deor, pa bizin abandonn bann pei Lafrik ek enn inportan soutien finansie indispansab pou relans zot lekonomi finn tom azenou lakoz pandemi koronaviris, dapre plizier dirizan afrikin ek eropeen. Enn zourne ranpli pou minis Finans Renganaden Padayachy, ti ena bann konsiltasion dan kad preparasion bidze 2021-22 avek bann prezantasion konsernan bann priyorite stratezik pou bann diferan minister. Bann policy dialogue meetings inn koumanse zordi dan lasal konferans minister Finans Port-Louis avek Deputy Prime Minister ki okip de portfey, tourizm avek ter ek lozman. Selon Steven Obeegadoo, relans sekter tourizm inplik enn proze kle, alor ki nou lekonomi depann boukou lor sa sekter la. Plis linformasion avek Manisha Juti. Se a 11 er ki premie rankont Policy Dialogue Meetings inn koumanse avek bann anplwaye minister Lozman ek minister Tourizm, bann minister ki dirize par Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo. Enn de bann priorite, relans sekter touristik. Kote minister di Lozman, se pourswit e akselerasion konstriksion bann lakaz a laporte de tou dimoun. Kote lasante, l'e-health ek program maladi non transmisib, aks prioriter minister Lasante. Nou ankor ena nou proze e-health ki nou bizin koumanse. Nou bizin koumanse, nou bizin fini trouv le bidze pou biento pou nou kapav koumans sa, san oubliye ki nou bizin met lanfaz lor bann program NCD, diabet. Minis Lenerzi, Joe Lesjongard, inn konsantre li lor finitir delo ek lenerzi renouvlab. Nou'nn koz sekter delo, nou'nn koz lefisians de sa sekter la, e nou'nn koz osi ki bann mwayin modern ki nou kapav servi dan sa sekter la pou nou distribie delo. Kan tou bann minis pou prezant zot proze pou diferan sfer, minis Finans, Dokter Renganaden Padayachy, pou vinn avek enn anvlop bidze pou realizasion bann proze pou prosin exersis finansie. Ek minis Finans Renganaden Padayachy inn resevwar bann lezot minis pou Policy Dialogue Meetings dan lapremidi. Apre move letan atraver lil, sirtou dan lesid, minis Bobby Hurreeram inn fer bann propozision pou lamenazman bann drin. Vis Premie Minis Anwar Husnoo inn fer bann propozision osi ki linportans pou bien mintenir bann drin, alor ki minis Fazila Jeewa Daureeawoo inn konsidere ki kapav fer bann ameliorasion pou peyman bann pansion. Roshana Assamal inn pran zot bann inpresion apre zot reinion. Seki nou diskite, se premierman bann proze ki tou bann local authorities inn demande, premierman, sa nimero enn. E dezieman, kouma nou kone, kouma nou pe pas avek sa problem ki nou fek gagne 3 semenn de sela la, parski nou anvi make sure ki nou bann drin, li fer bann drin, nou maintain sa bann drin la, ou pe konpran, e nou demann inspekter ki survey sa. Sa se tre inportan, parski pa selman nou fer bann drin, apre nou pa maintain, apre problem la, li pou arive, li pou revinn pli pir dan lavenir. Zordi, nou pe gagn bann nouvo flood prone areas, nou pe gagn nou bann semin osi anmemtan avek sanzman klimatik ki abim nou bann semin. Nou ena osi enn problem de konzestion routier, enn tipe dan bann vilaz osi mintnan, hein, li koumans al inpe partou. Alor nou finn fer par de tou sa bann proze ki nou ena pou bann prosenn ane finansier. Le minis Finans, le Premie Minis, donn nou mwayin ki bizin pou nou kapav kontign devlop nou pei pou bann zenerasion avenir. Kone ki nou dan enn sitiasion ekonomik tre difisil, me kouma ou kone osi ki mo enn minister ki okip peyman bann pansion, donk pansion de retret, pansion bann andikape, pansion orfelin, pansion vev, social aid. e osi peyman de enn subsistence allowance pou bann benefisier ki sou le SRM. Donk, nou fer bann nouvel propozision. Nou fer enn bilan lazournman dan Lasanble Nasional yer swar. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn prezant enn mosion pou ki trwa depite, Arvin Boolell, Paul Bérenger avek Rajesh Bhagwan, gagn lotorizasion pou swiv bann deba parlmanter. Sa trwa depite la ti sispann depi Lasanble Nasional an mars, lakoz zot ti konteste enn ruling. Nou propoz ou enn extre. Mr Speaker, sir, having obtained your permission, I beg to move under Standing Order 29(1) to present a motion without notice. Question is that the Honourable Prime Minister be allowed under Standing Order 73 to take time of the House for urgent business. Those in favour say aye, those against say no. Aye. Mr Speaker, sir, in view of the forthcoming presentation of the budget and the ensuing debate, I move that the orders of suspension of the Assembly dated 30th of March 2021, affecting the Honourable First Member for Stanley and Rose Hill, Honourable Bérenger, the Honourable First Member for Beau Bassin and Petite Rivière, Honourable Bhagwan, and the Honourable First Member for Belle Rose and Quatre Bornes, Honourable Dr Boolell, be terminated immediately after the next sitting in order to allow the aforenamed honourable members to participate in the proceedings of the House. The question is that in view of the forthcoming presentation of the budget and ensuing debate, the orders of suspension of the Assembly dated 30 March 2021 affecting the Honourable First Member for Stanley and Rose Hill, Mr Bérenger, the Honourable First Member for Beau Bassin and Petite Rivière, Mr Bhagwan, and the Honourable First Member for Belle Rose and Quatre Bornes, Dr Boolell, be terminated immediately after the next sitting in order to allow the aforenamed honourable members to participate in the proceedings of the House. Those in favour say aye. Those against say no. Nou ti pe dir ou dan tit, Batimare, Benares ek Saint-Aubin inn sorti depi dan lalis rouz. Bann laboratwar Minister Lasante ek Bienet inn konfirm bann rezilta 836 tes PCR 5 er zordi tanto finn detekte trwa ka pozitif, de ka lor siziem zour an karantenn, enn ka swit a contact tracing, sa ka ki ti anrezistre yer la. 554 pasian konsidere kouma finn geri inn resi retourn kot zot. Nonb total ka pozitif COVID-19 o nivo lokal depi le 5 mars dernie, li a 485 ka anrezistre atraver contact tracing ek prelevman dan bann COVID-19 testing centres, 138 ka dan karantenn, 37 ka apre depistaz sible, set dese lie ar COVID-19, ena 91 ka aktif o nivo lokal. Nou ti pe dir ou ki High Level Committee lor COVID-19 inn zwenn zordi, inn deside ki bann vilaz Batimare, Benares ek Saint-Aubin nepli trouv dan zone rouz, apre ki finn analiz bann dernie linformasion medikal disponib. Sa desizion la inn pran lefe de 6 er zordi tanto. Ena kat landrwa dekrete zone rouz dan pei, Bonne Terre, Camp Diable, Tyack ek Rivière des Anguilles. Ou pou kapav gagn bann lezot presizion ek devlopman lasitiasion dan enn kominike ki pou emet dime. Reouvertir bann kres reprezant enn letap inportan alor ki bann aktivite ekonomik pe repran. Pou bann paran ki bizin al travay, sitiasion kapav konplike si bann kres res ferme, selon Minis Legalite de Zanr. Vaksinasion res enn fakter determinan a sa size la. Kalpana Koonjoo-Shah inn dimann bann zeran avek personel bann kres fer zot vaksine pli vit ki posib. Bann explikasion Nitoucha Dia. Bann staff lakres pou bizin aktiv zot pou enn reouvertir kouma isi dan Kiddy Kids Club, kot bann ansegnan pe atann pou akeyir bann tipti. 99 poursan personel sa lakres la finn deza fer vaksin. Depi confinement, nou pa les bann bebe malad vini. Nou respekte tou bann protokol. Nou fer fogging toulezour apre klas. Nou finn limit osi intake bann zanfan. Enn nouvote ki nou pou amene, se pranayam avek bann zelev ek staff pou limit bann infeksion respiratwar. Ena enn ansegnan pou sak group sink zanfan. Alor, kouma enn zanfan vinn kot nou, kan paran pe vinn kit zanfan, nou fer zot lav zot lame deor, sanitize zot lame, e kit zanfan kot laport zot ale. E mintnan, nou sanitize zot sak osi, nou les tou sak deor, e nou dir paran, anvway sosir extra pou zanfan, kan zot vinn dan lekol, nou sanz zot sosir, nou met sosir sekirite sa lekol. 200 kres anrezistre opre minister, plis ki 1600 personn konserne par sa kanpagn vaksinasion la. Minis Kalpana Koonjoo-Shah finn lans enn lapel a zot konpreansion ek zot kolaborasion. Ke se swa propriyeter bann lakres, bann personel ki travay avek nou bann zanfan, mem bann sofer van, bis lekol ki veikil nou bann zanfan ver lakres. Zot fer zot vaksin le pli vit posib. Mo bien konpran linkietid de bann paran, parski zot repran le semin de travay e boukou dant nou pena plas pou al kit nou bann peti. Li osi sinp, si pa vaksine, nou pa pou kapav reouver nou bann lakres. Li obligatwar verifie tanperatir bann zanfan ek staf a enn interval 4 er. Bizin kone ki pa pou ena plis ki nef zanfan dan enn van skoler. Dornier avek 100 000 doz vaksin kont lafiev aftez inn aterir dan Rodrig zordi gramatin. Sa bann vaksin la sipoze servi dan vas kanpagn vaksinasion ki pou koumanse dan lil 10 Me, selon komiser lagrikiltir Richard Payendi. Finn deza etablir enn plan travay, enn dizenn lekip pou al atraver Rodrig pou sa prosedir la. Plis detay avek Danigel Colette. Se ver 10 er gramatin ki Dornier finn kit laeropor Sir Seewoosagur Ramgoolam avek a so bor 100 000 doz vaksin kont lafiev aftez. Minis Lagro-Indistri ek Sekirite Alimanter, akonpagne ek so bann ofisie departman veteriner ek bann kad administratif de so minister, finn fer le deplasman a laeropor pou asir la bonn mars de sa loperasion la. Minis Maneesh Gobin finn tenir pou remersie COI ek bann diferan lazans ki finn fasilit larive de sa bann vaksin la. Nou ti fer demann pou gagn vaksin kont lamaladi de foot and mouth ki pe propaze a Rodrig. Lakomision de Losean Indien finn met an plas so bann prosedir lozistik, logistical support, pou donn gouvernman morisien sa bann vaksin la. E osi, l'Agence Française de Développement finn finans sa asa de bann vaksin la. Dan Rodrig, se komiser lagrikiltir ki finn resepsionn sa bann vaksin la dan laeropor Plaine Corail. Richard Payendi pe anons debi lakanpagn de vaksinasion sa zedi la dan lil. Pa pli tar ki demin mem, bann aktivite pe koumanse, bann aktivite de vaksinasion. Nou pe koumans dan Saint-Gabriel, kot aparaman maladi la ti koumanse. E nou pe fer bann zonn rouz. E apartir lindi, nou pou koumans avek bann zonn ver. Donk, mo tenir a remersie le minister ki'nn fer enn gro travay pou donn nou enn koudmin dan sa konba la. 10 lekip pou mobilize lor terin pou permet bon deroulman sa lexersis la, dapre responsab servis veteriner, avek soutien de veteriner depi Moris. La, nou ena tou enn protokol ki nou pou fer, enn protokol de vaksinasion. Savedir nou pou ena 10 lekip an tou. E de lekip pou travay zis dan zonn rouz, nou ena de zonn rouz, sak enn lekip. Apre, wit lekip la, nou pou reklas zot ki pran dan bann zonn tanpon, al ver lakot. Dapre nou bann ransegnman, sa kanpagn vaksinasion la pou tous pre de 30 000 bet. A se zour, 196 ka lafiev aftez finn repertorye dan lil. Finn ena de arestasion dan kad enn inportan sezi psikotrop dan enn farmasi o Koule Curepipe yer. Sa loperasion la, dirize par bann ofisie l'ADSU Rose Belle, inn permet pou konfiske bann konprime ki attendant sa farmasi la ti pe vann lor marse. Bann tandans letan res dan laktialite, freser, bann divan for avek lamer azite par bann gro vag pou res dan ler omwin ziska lindi prosin, selon bann previzion stasion meteo Vacoas. Zordi, 4 er tanto, finn emet enn kominike pou enn warning pou bann divan for avek lamer azite ki pou anviger apartir 10 Me gramatin. Li pou valab ziska sa samdi la. Bann tanperatir sipoze bese par 2 a 3 degre. Nou ekout bann presizion meteorolog Prem Pathak dan sa reportaz Claudette Geoffroy Gadevadou. Bizin rod ou kwet, molton ek pil, lastasion meteo Vacoas pe anons enn bes de 2 a 3 degre dan tanperatir pou bann prosin zour, pou fer ziska 15 degre lor bann oter. Sa tan frwa la pou akonpagne de bann van for. Lameteo pe anons osi enn move eta de lamer. Ankoz lefe konbine d'enn pertirbasion tropikal, d'enn sistem frontal ek enn for antisiklonn dan larezion. Isi, nou pe trouv enn pertirbasion tropikal ki pe evolie a lest d'Agalega. Pli oba, isi o sid, nou trouve ki ena enn sistem frontal ki pe apros nou. Ena enn antisiklonn tou oba, isi o sid, o sid de sa sistem frontal la, deryer sa sistem frontal la. Donk sa lefe la provok enn divan for, e nou pe atann ki bann divan di sid-est, de lord de 40 a 50 kilomet par er, e bann rafal kapav atenn le 90 kilomet par er. Sirtou dan bann landrwa ki expoze kom Bagatelle, Port-Louis, tousa. Pou ena enn lefe lor leta de lamer osi. Lamer pou vinn move, nou pou gagn bann vag de lord de 4 met. Se poukwa nou emet enn avi, enn avertisman de van for e de mer fort. Me enn lot kiksoz ki pou arive, ki pli inportan ankor, apre pasaz sa sistem frontal la, pou ena lefe de lantisiklonn. Donk, li pou provok enn sit de tanperatir de 2 a 3 degre. E sa freser la, sa sitiasion la, li pou persiste diran tou le wikenn. Mem ziska lindi, nou pe atann ki pou kontigne fer fre. Maurice, Rodrigues ek Saint Brandon konserne par sa tan frwa ek vante la, enn ameliorasion letan atandi apartir lindi. Zisteman, tou le lane, kan koz sanzman sezon, nou pans lagrip, me alor ki boukou dimoun pe met mask, kantite ka lagrip pe bese. Depi le 10 ziska le 16 me, finn detekte 772 ka infeksion respiratwar kont 3546 mem lepok an 2019. Bann otorite inn observe ki bann zes baryer inn bien protez piblik ek ed pou frenn sa malad la. Enn reportaz Koyal Sital avek Ria Rambojan. Sezon ivernal, li tous tou dimoun, tipti kouma gran, enn klima sek ek fre ki favoriz transmision bann viris. Li inportan ki adopte enn bonn alimantasion ek pratik bann aktivite fizik regilier. Akoz sezon liver la, mo finn gagn lagrip. Mo pe pran bann medsinn seki dokter inn donn mwa. Mo pe osi ranforsi mo sistem iminiter e manz boukou frwi e legim. Mo pe osi mintenir enn bon izienn de vi e lav lame regilierman. E sirtou kan mo sorti, mo met mo mask. Bann zes baryer ek port mask inn ed dan rediksion bann ka lagrip. 772 ka infeksion respiratwar egi finn resanse di 10 o 16 me dan nou sink lopital rezional. Avek le zes baryer, avek le port du masque, sirtou avek le lavaz de min ki nou fer regilierman e swagneusement, sa finn ede a bes le nonb konsiderableman, hein, si ou regard 772 ka ki nou anrezistre de sa semenn la, konpare a 3546 2 ans de cela. La vaccination reste le moyen le plus efficace de prévention contre la grippe et hautement recommandée pour les personnes appartenant au groupe à risque, hein, c'est-à-dire bann enfants de 6 mois à 5 ans, bann manm personnel de la santé, bann madam ansint, e bann personn ki afekte de bann maladi kronik e bann personn aze. Pou atak sa viris la, prevansion avan tou. Li rekomande pou konsolid sistem iminiter atraver enn bon izienn de vi ek enn proteksion efikas kont lagrip. Deor pa bizin abandonn bann pei Lafrik ek enn inportan soutien finansie indispensab pou relans zot lekonomi ki'nn tom azenou lakoz pandemi koronaviris, dapre plizier dirizan afrikin ek eropeen. Zot ti pe fer konklizion enn some dan Paris organize par prezidan Lafrans, Emmanuel Macron. Rapidman, sa langazman la bizin pran form, enn akselerasion kanpagn vaksinasion kont COVID-19 avek plis marz manev bidze pou bann pei kontinan afrikin. Fon Moneter Internasional, FMI, estime ki bizin ziska 285 miliar dolar finansman anplis pou peryod 2021-2025. Nou get bann nouvel letan avan nou kit ou. Sitiasion zeneral, bann niaz asosie avek enn sistem frontal ki pe apros par sid-wes pou inflians letan lokal. Enn avertisman divan for ek lamer azite pou anviger dan Moris apartir dime gramatin, 10 er. Previzion pou prosin 24 er, bann peryod niaze aswar ek dime gramatin avek bann lapli, sirtou lor parti lesid lil ek Plato Santral. Tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor bann oter e ant 20 ek 22 degre Celsius lor lakot. Pe atann bann lapli pasaze pandan lazourne, tanperatir maksimal pou inferyer a mwayenn sezonier par anviron 2 degre Celsius ek pou varye ant 23 ek 25 degre lor Plato Santral ek ant 26 ek 28 degre lor lakot. Enn divan sid-est a anviron 20 kilomet er, divan pou ranfors li gradielman pandan lanwit ek atenn enn vites 40 a 50 kilomet er dime gramatin, avek bann rafal ki kapav atenn 90 kilomet er a bann landrwa expoze. Lamer pou azite andeor brizan avek bann vag lord 2 met ki pou vinn gradielman for pandan lanwit e kapav atenn 4 met apartir dime gramatin. Bann sorti an ot mer, zot donk dekonseye apartir zordi aswar avek dan bann lagon apartir dime gramatin. Mare ot 21h16 ek dime 7h47, mare bas dime 3h07 ek 14h28, leve de soley 6h33 ek kouse de soley 17h39. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware.